Uright kodwa mkhulu. Siyaphila khona kunjani mntakwethu? Akuright. Emkhulu wathi sithi masike sinqokole nani njengoba nihleli lapha siyanibona uba you've been here. Yeah. Coming in and out, Yes. coming to support le initiative. Yes. So besicela ubuza mkhulu wami into yoba nawuzathi kudlala isoka nerugby apha for me se-first kaloku thina kwendawo esuka kuzo ngapha Yeah. there's no rugby Yeah. but you can see apha there's rugby, there's soccer, there's netball. What can you say about this tournament? Okokuqala mkhuluwa, I've been here since Friday. Since Friday, And madithethe into ethi Inqoba Municipality has done a big and a nice tournament. And we need to applaud for Inqoba Municipality for hosting such a beautiful tournament. Why am I saying that? I'm saying it because uba uyaqaphela lapho kugcwele ulutsha lonke, kukho amantombazana ngaphaya adlalayo i-netball, kukho futhi ne-gays that were playing netball, and they are accommodated by Inqoba Municipality, which is something new, which is something engekhoyo kwezinye indawo, you know, and ulutsha lugcwele lapha kudlala isoka and bazimisele. So that's why I'm saying Inqoba Municipality, let's just but again, coming to your question, Mpuluwa, this tournament is a nice tournament. Uyaqaphela kwi-tournament ezininzi ke ubana ngaba uyaqaphela kwi-tournament ezininzi okubana ngaba kuyaliwa kwi-tournament khange kuliwa apha kudlala kude kubethe u-2 ekuseni. Black Panther security was the only security eyenze sure ubana ngaba akuliwa apha, akho mntu uqhwatyiweyo apha, akho mapolisa bekangena apha ezobamba abantu. So Black Panther has done a big job mkhuluwa. Otherwise, all in all, masitsho ukuthi siyabulela kwiNqoba Municipality ngokuthi uyaqaphela nawe lulutsha lonke olulapha ukubana ngaba Inqoba Municipality uyakhange yenze le nto ngebepha abantu kule weekend. Abanye ngebeswelekile, abanye ngebesebutywaleni, but uyabona nje nabo abantwana behleli phantsi akusela butywala apha, abantu bayazi-enjoya nje kamani. So bekumnandi kakhulu nathi ndibasigoduka nje to King Williamstown, East London, simka sinochulumanco sivuye kobana ngaba besikhe sabukela itournament ekumnandi ngohlobo. Mkhulwane, rhalela into yoba uzichaza igama lakho enzela into yoba mna ndingumsasazi omkhulu kaloku mna, ndingulungelo Peter. Uyayikhumbula ipromo kaBhutiza uBhutpatka, laa mfo wesithi i-bodybuilding I am so ngabantu abawiki, ndim lo wayesitsho kumphuthumi, I'm the MC of bodybuilding in South Africa. Ngibambile. Thank you so